मायनिंग कॉर्पोरेशन करपाचें म्हटलां पळय तेजेर तुमकां कितें दिसता? मायनिंग कॉर्पोरेशन करपाचो ताणें अनाउन्समेंट केला, तो करतलो? See, the whole budget speech is only selling dreams. Mining corporation केलें म्हणून कांय ना, पूण तो खरो करतलो, I doubt it. त्या मायन ओनरा कडेन डील ताची दुसरी आसतली. But why do you have a doubt, sir? Because He has to be doubted because everything of his is to be doubted. He is only trying to sell dreams to the people of Goa, and he has tried to sell state to the center. You still All believe those central schemes, they just don't come. If you hear yesterday that Jennifer Monserrat speaking to their own MLA, what she says, "We have no powers." That means what? They have given that road, the land along the entire track to the South Western Railway. That means this central assistance is in another way selling the state to the center. तुमकां दिसता की लास्ट इयराचे, like opposition leader had said की लास्ट इयराचेच अजूनय फुलफील जावंक ना? Of course. सो हेतून Of कितें course. जातलें? I have said he is selling dreams. Can you sell dreams? You are just a salesman who sells dreams. आसूंक नाका ती सपनां सगळीं जाता, ती सपनां मर, ती सपन येता तो की परते येतले म्हणून. So any positives we can take from the budget? C, mining corporation खरें केलें जाल्यार पॉझिटिव्ह तें, पूण तो करचो ना. पूण फिजिबिलिटी आहा तशें करूंक गेलें जाल्यार? फिजिबिलिटी म्हणल्यार पळय, एक मिनरल पॉलिसीन एक स्टँड आहा. Correct. The wealth, resources, natural resources belong to the people. As the custodian of the people, corporation will be there only to extract the ore, not give it to Adani. If Goa government wants to develop a coal block in खंय रे तें? खंय तें? आं? Jharkhand. You can't develop your own mines in Goa? थंयचो वचून कोल तूं डेव्हलप करूंक शकता? गोंयान मायनींग जायना? मायनींग एम्प्लॉइजांच्या हातान दिया, चलय म्हणून मायनींग. ओके. तांकां डिपेंडंट म्हूण दिताले मरे, पूण तांणी मायन ओनरा कडेन डील दुसरीच केल्या आसतली. तांचे बरोबर आसता मर्दो, मायन ओनरूच चलयता सगळें डिपार्टमेंट.